اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. فصل في دفن الميت. Велларг дӀавалларх хьокъехь а, иштта веллачун каш даккхарх хьокъехь а дакъадор, и дуьйцуш дакъадор. ТӀаккха оцу декъангахь каш даккхарна, иштта велларг дӀавалларна лаххара болу барам буьйцу, иштта буьззина болу кхоччуш болу барам буьйцу. أقل الدفن, веллачун каш даккхар, тӀаккха велларг дӀавалларх хьокъехь лаххара болу барам хӀун бу аьлча, حفرة, ор даккхар бу, تكتم رائحته, оцу веллачунах хьожа схьабоьхур йоцучу кепара, иштта وتحرسه من السباع, акхароша и веллачун дакъа схьаохкур доцучу кепара ор даккхар ду. Иза лаххара болу барам бу. Стагана, стагана дӀавелла дӀавуллучу хенахь, цунна доккхуш долу каш дуй, цунна лаххара болу барам вай ма-аллара, ор даккхар ду, оцу веллачунах хьожа схьаоьхур йоцучу кепара, иштта акхароша и каш, и дакъа схьаохкур доцучу кепара ор даккхар ду кӀоргенехь. Цул тӀаьхьа وأكمله, оцу каш даккхарна кхоччуш болу барам хӀун бу аьлча, قامة, стаге лакхаллин барамехь лекха каш даккхар ду, وبسطة, иштта оцу стаге шораллехьара, тӀаккха шуьйра каш даккхар ду. ХӀокхахь вуьйцуш волу стаг иза юкъа некъара волуш волу стаг ву. Лекха а воцуш, я лоха а воцуш. Оьрсийн маттахь аьлча, средний рост волу стаг вуй, и ву кхузахь вуьйцург. Оцу стаге, оцу стаг дӀахӀоьттича, оцу стаге барамехь, оцу стаге росте барамехь кӀоргенехь каш доккхур ду, оцу стаге шораллин барамехь иштта шуьйра каш доккхур ду. Цул тӀаьхьа ويوضع خده على التراب, оцу веллачун бесни юй, иза латтана тӀе охьайиллар ю. Веллачун аьтту агӀор йолуш бесни юй, иза юьхь тӀе марчо схьа а эцна, оцу дакъин и аьтту агӀор йолуш бесни латтана тӀе охьайиллар ю. Цул тӀаьхьа ويجب, ваджиб ду, توجيهه, и велларг верзор, тӀаккха дӀаверзор ваджиб ду, إلى القبلة, къилбехьа. ТӀаккха хӀокху декъангахь вай билгалди, тӀаккха веллачун каш даккхарх хьокъехь лаххара барам а, иштта буьззина болуш барам а, велларг дӀавуллучу хенахь, цуьнан бесни латтана тӀе охьайиллар а, цул тӀаьхьа и къилбехьа верзор а. ТӀаккха латта даккхар иза суннат ду. ТӀаккха цхьайолу меттигашкахь латта даккха аьтто хуьлу, цхьайолу меттигашкахь ца хуьлу. Цхьайолу меттигашкахь гӀамарш хуьлу, и латта даьккхича, и гӀамарш чу эгаш, тӀаккха и латта ца даккхалуш меттигаш хуьлу. Амма вай кхуза цӀахь дукхачу хьолехь латта даккха йиш ю, хӀунда аьлча латтанаш онда ду вай кхуза цӀахь дукхачу хьолехь. Амма цхьайолу меттигаш хуьлу латта чу эгаш, латта кӀеда долчу меттехь. ТӀаккха и латта даккхар иза суннат ду. Латта хӀун ду аьлча, иза каш даьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха иза каш чохь цхьа кӀеззига и дакъа чу диллара чоьяр ду иза. Цхьа кӀеззига, тӀаккха чу охкий, кӀеззига чоь йоккху цигахь. ТӀаккха дакъа чу а дуьлий, дуьхьал кибичка елахь, кибичка юьллу цхьаболчара, дуьхьал анаш тохку, иштта оцу дакъана тӀе латта ца эгийта, дуьхьал хӀума а юьллий, иштта каш дӀакъовлу. ТӀаккха цул тӀаьхьа керла дакъа ду, فصل في ينبش له الميت, тӀаккха веллачунна каш схьадастар а, иштта велларг каш чуьра схьаваккхар дуьйцуш дакъа ду. ينبش الميت لأربع خصال, велларг шен каш чуьра схьаваккхар, тӀаккха каш схьадастар диъ бахьаница ду. ХӀокху диъ бахьаница каш схьадостур ду. ХӀун бахьанаш ду аьлча, хьалхарниг للغسل, лийчавархьама каш схьадостур ду. Нагахь санна дакъа лийча а ца деш, иза дӀавоьллина валахь, иза каш схьадостур ду, إذا لم يتغير, нагахь санна и дакъа хийцаделла дацахь. ТӀаккха лийчалур долчу кепара и хийцаделла дацахь, тӀаккха иза лийчор ву. Амма нагахь санна и дакъа хийцаделла далахь, тӀаккха дӀавоьллина хан яьлла, и дакъа хийцаделла далахь, тӀаккха Ӏадвитар ву иза. Цул тӀаьхьа шозлагӀа бахьана хӀун ду аьлча, ولتوجيهه إلى القبلة, къилбехьа верзавархьама каш схьадостур ду. Нагахь санна велла волу стаг, дӀавоьллина стаг вуй, иза къилбехьа ца верзош, иза дӀавоьллина валахь, тӀаккха и къилбехьа ца верзийна билгал далахь, билгал ма-деллехь, каш схьа а дестина, иза къилбехьа верзор ву. Цул тӀаьхьа وللمال إذا دفن معه. Нагахь санна оцу веллачуьнца цуьнан даьхни, тӀаккха дӀадоьллина далахь, тӀаккха каш далахь даьхни. И каш схьа а даьстина, цу чу даьхни, тӀаккха цуьнан бахам схьа а оьцур бу, хӀунда аьлча иза исраф долун дела. Цул тӀаьхьа доьалгӀа долуш долу бахьана хӀун ду аьлча, каш схьадастаран. وللمرأة, тӀаккха зудчун каш схьадостур ду, зуда, тӀаккха каш чу схьайоккхур ю, إذا دفن جنينها معها, нагахь санна и зуда доьзалхочух йолуш дӀавоьллина елахь. Зуда доьзалхочух йолуш зуда дӀавоьллина елахь, цуьнан каш схьадостур ду. Маца схьадостур ду? وأمكنت حياته, оцу кийрахь волуш доьзалхо вуй, иза дийна хила тарлуш велахь. Нагахь санна кийрахь волуш доьзалхо дийна хиларан возможность елахь, и каш схьа а даьстина, цуьнан кийрара доьзалхо схьа а оьцур ву. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.